Buddhaṃ namāmi. ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri esa bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato สัญญาณไม่ดีเลย Panno sugato lokavidū akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ให้บุญไป Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaro opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. No bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. หลวงพี่ครับ นิมนต์เข้าศาลาได้ ไม่ หลวงพี่ เข้าไปไหวหรือไม่ไหวแล้วมั้ง เข้าที่ได้ค่ะ ไม่ได้จะอยู่ข้างนอก วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันวิสาขบูชา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เราผู้นักปฏิบัติธรรม ผู้มาถือศีลแปด มารักษาศีลประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ได้มีโอกาสมาเวียนเทียน มาเวียนเทียนบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ในวันที่ประสูติ เป็นวันที่วันคล้ายวันประสูติ วันตรัสรู้ และวันปรินิพพาน เดี๋ยวจะขอเป็นผู้นำกล่าวคำบูชาคุณของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล ข้าพเจ้าสุเทียน นามสกุล ฉายาอมโร จะขอบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ขอบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ขอบูชาคุณของพระธรรมเจ้า ขอบูชาคุณของพระธรรมเจ้า ขอบูชาคุณของพระสงฆ์เจ้า ขอบูชาคุณของพระสงฆ์เจ้า ด้วยดอกไม้ธูปเทียน